Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔbaakane toiŋjɔlɛ aloo hejɔlɛ he ŋmalɛ wiemɔi komɛi. Today we are reading about peace. And may the peace of God be with you as you listen. God bless you. Mateo Sanekpakpa, yitso 11, kuku ni ji 28. Nyɛbaa miŋɔɔ, nyɛ mɛi fɛɛ ni etɔ nyɛ, ni nyɛjatsui fe nyɛ lɛ, ni maha nyɛ hejɔɔmɔ. Hallelujah. Filipibii awolo, yitso 4, kukuji ni ji 6 kɛ 7. Nyɛkahaoa yɛ nɔ ko nɔ ko he. Shi moŋ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, nyɛkɛ sɔlemɔ kɛ faikpamɔ kɛ shidaa atsĩa nyɛtaomɔ nii lɛ atã yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni Nyɔŋmɔ hejɔlɛ ni fe jwɛŋmɔi fɛɛ lɛ aaabu nyɛtsuii kɛ nyɛjwɛŋmɔi lɛ ahe yɛ Kristo Yesu mli. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 12, kuku ni ji 14. Nyɛtiua nyɛ kɛ mɛi fɛɛ ateŋ hejɔlɛ sɛɛ kɛ hetsemɔ ni kɛ mɔ ko shi ni enaŋ Nuŋtsɔ lɛ. Hallelujah. Yesaia yitso ni ji 32, kuku ni ji 17. Jalɛ saneyeli lɛ he sɛɛnamɔ baafee toiŋjɔlɛ kɛ hejɔlɛ shihilɛ kɛ nyɛmi hemɔkɛyeli. Hallelujah. Yesaia yitso ni ji 26, kuku ni ji 3. Yehowa, ohaa maŋ ni hiɛ ka onɔ lɛ naa toiŋjɔlɛ krɔŋŋ, ejaakɛ bo onɔ amɛhiɛ ka. Hallelujah. Yesaia yitso ni ji 26, kuku ni ji 12. Ao Yehowa, oha wɔna toiŋjɔlɛ, ejaakɛ nitsumɔi fɛɛ ni wɔtsu lɛ, bo ji mɔ ni otsu. Hallelujah. Lala 55, kuku ni ji 22. Shɛ ojatsu lɛ ofɔ Yehowa nɔ, ni lɛ eeehiɛ omli. Eŋmɛŋ gbɛ gbi ko gbi ko ni jalɔ adidãa. Hallelujah. Lala 29, kuku ni ji 11. Yehowa aaaha ewebii lɛ hewalɛ. Yehowa aaajɔɔ emaŋ lɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Hallelujah. Lala 4, kuku ni ji 8. Hejɔlɛ mli makã shi mawɔ yɛ, ejaakɛ bo Yehowa, okome pɛ ohaa mihiɔ shi shweshweeshwe. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 8, kuku ni ji 6. Ejaakɛ heloo jwɛŋmɔ lɛ gbele ni, shi mumɔ jwɛŋmɔ lɛ wala kɛ hejɔlɛ ni. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 14, kuku ni ji 17. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ jeee niyeli kɛ ninumɔ ni, shi moŋ jalɛ kɛ hejɔlɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ mli miishɛɛ ni. Hallelujah. Romabii awolo, yitso ni ji 12, kuku ni ji 18. Kɛ aaaho lɛ, nyɛgbɛfaŋ lɛ, nyɛkɛ gbɔmɛi fɛɛ ahia shi yɛ hejɔlɛ mli. Hallelujah. Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo, yitso 14, kuku ni ji 33. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ lɛ, ejeee sakasakafeemɔ Nyɔŋmɔ, shi moŋ hejɔlɛ Nyɔŋmɔ ji lɛ, tamɔ bɔ ni eyɔɔ yɛ hetselɔi asafoi lɛ fɛɛ mli lɛ. Hallelujah. Yakobo wolo, yitso 3, kuku ni ji 18. Shi jalɛ yibii lɛ, hejɔlɛ mli aduɔ yɛ ahaa mɛi ni feɔ hejɔlɛ nii lɛ. Hallelujah. Efesobii awolo, yitso 2, kuku ni ji 15. ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ eheloo gu mla lɛ kitai kɛ akpɔi lɛ, koni ekɛ mɛi enyɔ lɛ fɛɛ abɔ gbɔmɔ hee kome yɛ lɛ diɛŋtsɛ emli, ni eha hejɔlɛ aba. Hallelujah. Abɛi, yitso 16, kuku ni ji 24. Naajɔlɛ wiemɔ lɛ, etamɔ wo agbaku, eŋɔɔ susuma naa, ni ehaa gbɔmɔtso hewalɛ. Hallelujah. Abɛi, yitso 14, kuku ni ji 30. Toiŋjɔlɛ haa gbɔmɔtso naa hewalɛ, shi awuŋayeli woɔ wuiaŋ hela. Hallelujah. Petro wolo ni ji enyɔ, klɛŋklɛŋ yitso lɛ, kuku ni ji 2. Duromɔ kɛ hejɔlɛ afa aha nyɛ yɛ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu he nilee lɛ mli. Hallelujah. Petro klɛŋklɛŋ wolo, yitso 5, kuku ni ji 7. Nyɛkɛ nyɛhaomɔ fɛɛ afɔa enɔ, ejaakɛ nyɛsane ka etsui nɔ. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 14, klɛŋklɛŋ kuku lɛ. Nyɛkayea nyɛtsui, nyɛhea Nyɔŋmɔ nɔ nyɛyea, ni mi hu nyɛhea minɔ nyɛyea. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 14, kuku ni ji 27. Hejɔlɛ mishiɔ maha nyɛ. Hejɔlɛ ni ji minɔ lɛ mikɛhaa nyɛ. Jeee bɔ ni je lɛ haa lɛ mihaa nyɛ nɛɛ. Nyɛtsui akayea, ni asaŋ nyɛkashea gbeyei. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 16, kuku ni ji 33. Miikɛɛ nyɛ nii nɛɛ koni nyɛna hejɔlɛ yɛ mimli. Je lɛ mli lɛ, nyɛbaana amanehulu, shi nyɛtsui anyɔa nyɛmli. Miye je lɛ nɔ kunim. Hallelujah. Numeri, loo Mose wolo ni ji ejwɛ, yitso 6, kɛjɛ kuku ni ji 24 kɛyashi 26. Yehowa ajɔɔ bo ni eto bo. Yehowa atse ehiɛ eha bo ni eduro bo. Yehowa ana bo mɔbɔ ni eha bo hejɔlɛ. Hallelujah. Tesalonikabii awolo ni ji enyɔ, yitso 3, kuku ni ji 16. Shi lɛ hejɔlɛ Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ aha nyɛ hejɔlɛ daa yɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ. Nuŋtsɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Hallelujah.